Komið sæl. Þetta þátturinn frumkvölar og ég heiti Elinóra og hjá mér í kvöld Hildur Þóra Magnúsdóttir frá Pure Natura. Vertu velkomin. Takk fyrir. Og þá það náttúrulega þessi klassíska spurning. Hver þinn bakgrunnur? Já, minn bakgrunnur sá að ég byrjaði á því að taka viðskiptafræði í háskólanum Akureyri. Kláraði þar stjórnunarbraut og ákvað svo að fara áfram til Danmerkur með frekar nám og tók þá nám sem að, hérna, var fjármál og alþjóða viðskipti. Já. Og fluttist síðan ásamt manni mínum og þremur börnum í Skagafjörðin. Hvenær var það? Þá 2011. Já. Þannig að það eru næstum 6 ár síðan og við erum búin að vera þarna síðan. Og ég sem sagt í kjölfari fór að vinna hjá Ferðaþjónustuna Hólum var þar rekstrarstjóri í svolítinn tíma Já. Og atvinnuráðgjafi hjá Samtökum sveitafélaga Norðurlandi vestra. Já. Og svona í hjáverkum að þá hérna reyki líka 5 tjaldstæði, búin að gera það síðustu 6 árin. Já, hvar þá? Í Skagafirði. Já. Undir hérna merkjunum tjöldum í Skagafirði. Já. Og mun væntanlega, og við fjölskyldan semst halda því áfram næstu að vera að semja við okkur núna til næstu 10 ára, okay. Þannig að það mikið að gera. Já. En já, það kannski svona. Já, en hvernig kviknaði hugmyndin að Pure Natura? Sko þetta á sér alveg, þetta eins og ofta áður hjá svona frumkvölinn svolítið langa sögu. Ég var á námskeiði, man nú ekki alveg hvort það var 2012-13 hjá konu að nafni Sigríður Ævarsdóttir og námskeiði héti eitthvað á þá leið allt sem þú þarft að vita, námskeiði fyrir konur. Já, já. Og ég hérna mjög að stelta fóa áhugavert og fóra þetta námskeið. Og þar voru hún að tala fóa mikið í raun og veru hormónastarfsemi kvenna og hvað það væri sem að truflaði hormónastarfsemi og kom ekki inn á skjaldkirtilinn og öll þessi aukaefni í raun og veru sem að við erum svolítið að bæða bera á okkur og einbyrða og sem sagt er allt í kringum okkur að trufla hormónastarfsemina. Og þetta svona setti eitthvað með svolítið í mér og ég skráði svona fyrir einhverja tilviljun hugmynd sem ég fékk í nýsköpunarsamkeppni sem hét Ræsing í Skagafirði. Og sem sagt lenti þar í fyrsta sæti á samt fíbrahúsum. Já, við kannast við það. Keppa þarna sama tíma og lentum sem sagt sameiginlega í fyrsta sæti. Já. Og þá kannski svona fóru hjólin að snúast og út á hvað gekk þín hugmynd? Heyrðu, hún gekk út á það að nýta sem sagt skjaldkirtla úr sláturdýrum. Já, já. Til hérna í fæðubót fyrir menn. Já. Það hefur svo bara sagt, þróast mikið og í dag er, ef maður segir frá Já. Því hvað við erum að gera, þá er sagt, hugmyndina bak við Pure Natura svo að við viljum framleiða fæðubótarefni fyrir fólk sem eru unnin úr raunverulegum matvælum. Og þetta er svolítið trend í Bandaríkjunum og víða núna. Að öll vítamín, öll hérna, bætiefni sem þú ert að taka eigi að vera vinnun úr matvælum en ekki úr sem sagt svona gerfiefnum eða sem sagt í tilraunaglösum eða þannig. Já, svona synthetic chemicals sem er í raun og veru, ég veit ekki hvort fólk gerir sér almennt grein fyrir því en ef þú ferð út í apótek og kaupir þér B-vítamín þetta er allt saman einangra efni, þetta er efni sem að fyrirfinnast í náttúrunni en er búið að einangra og eru svo framleitt og tilraunastöð, þannig að það er ekki það er engin náttúrulega afurð á bakvið vöruna. En þetta er sérst að ríða sér til rúms núna og ég horfi svolítið á þetta bæði sem sagt svona whole food supplements og organ supplements sem við erum að byggja okkar grunn á. Já. Hver er munurinn á
Whole Food Supplement og? Sko, Whole Food Supplements í dag byggja náttúrulega á matvælum. Ég hef ennþá ekki fundið nein Whole Food Supplements sem að byggja á neinu öðru heldur en græmmeti og jörtum. Já. Ekkert í raun og veru úr dýraríkinu sem slíku. Organ Supplements aftur á móti unnin úr innmat og kirtlum. En það hefur enginn verið að blanda þessu tvennu saman. Já, já. Og það það sem við ætlum að gera. Við ætlum sérst að hérna erum að vinna með innmatinn og íslensku viltu jurtirnar. Já. Og erum að koma með að marka sem sagt, ætlum að byrja á 6 vörum. Já. Og þær eru sem sagt blöndur úr jurtum og já, og innmat. Ok. En hvað ertu sem sagt ennþá að þurrka kirtla úr skjaldkirtlana? Já, skjaldkirtlana. Heyrðu, skjaldkirtlana erum við ekki að þurrka eins og Nei. Það hefur bara, það eitt af þessu sem að frumkvöla lendi í. Við höfum svolítið lent á vegg þar með lyfjastofnun. Okay. Þannig að hérna, já, nú þarftu eiginlega bara að spyrja það og það er voða erfitt að fara með það í gegn hjá þeim. Og í raun og veru engin stuðlega neitt sem að þeir þurfum ekki að setja línuna, heldur geta þeir hreyft línuna bara eins og þeim hendar, sko, við þurfum í raun og eru öll sönnunarbyrðir hjá okkur, sko. Já. Þannig að við ákveðum bara að fara aðra leið og byrja þá á þessum einfaldari efnum. Já. En þar þá þyrftir þá eiginlega að fara í einhverja rannsóknarvinnu, prófa? Það búið að gera fullta rannsóknarvinnu. Það bara hérna, hún raun og vera eins og staðan núna, þá hefur hún ekkit upp á sig, því það engin mörg, það engin viðmiðunarmörg til að meða við eitt en eitt, þannig að við raun og veru, það svolítið, bara svona hérna, já, þetta svolítið, þannig við geymum það, en það er ekkit sko gleymt, það bara hérna já. Hjá okkur í skúffu og alltaf verið að vinna með það áfram. Já. En það maður ekkit að prófa þetta á mönnum eða dýrum, sko, hvernig þetta virkar eða hvað þarf mikið eða? Svona klínisku rannsóknum, það náttúrulega til allt það sem við erum að nýta, að það náttúrulega til helling af rannsóknum svona sem við erum bæði. Lúpínan og kvönnin hefur til dæmis verið rannsökuð hér, innmatrunir, þetta er mikið minnihaldslýsingar og annað í þeim úr honum. Við erum að nota fíblarót, það verið að rannsaka hana núna, í Windsor Háskóla í Kanada, mjög áhugaverðar niðurstöður sem að koma úr því. Já. Þannig að það mjög mikið hægt að finna sem satt og byggja á. Já. En svo erum við aftur á móti líka komið í samstarfi við Matís og komið með rannsóknar áætlun til alveg 2 ára í samstarfi við þá. Já. En það auðvitað líka, það allt í lagi að byrja með þessar öruggu vörur leið að búa að tryggja að þær séu öruggar þó að við vitum kannski ekki nákvæmlega 100% allt sem að hérna er í vörunum vegna þess að við getum bara horft til dæmis á það að nú benda allar rannsóknir til þess að í lifur og innmat sé K2 vítamín sem er svona svolítið að koma inn sem nýja D-vítamínið. Já, það. Já, en þetta til dæmis ekki hægt að láta rannsaka á Íslandi í dag og við erum að kaupa rannsóknir erlendis frá í það. En það eru ekki þó við þekkjum öll sem sagt virkni og mikilvægi D-vitamíns að þá ekki nema nokkur á síðan að þetta varð sem sagt vitneskja sem að hægt var að mæla og fólk vissi að virkilega skipti máli. Þannig að ef þú fer bara þannig ég alveg samfarinn það að í þessum vörum og í þessum náttúru afurðum öllum erum við auðvitað að fá fjöldan allan að góðum hlutum sem við vitum af. Já. En ég líka alveg vissum að við erum að fá fjöldan góða hluti sem við bara þekkjum ekki ennþá. Nægilega vel. Já. En hefur við lent í því sem sagt oftar en einu svona var ekki hægt að láta innihals eða gera innihalslýsingu á Íslandi? Þarfti að fara erlendis með? Nei, og það í raun og ekkert, sko, þó ég, hérna, það ekkert að segja að ég þurfa að láta rannsaka til dæmis K2, nei. En það eitthvað sem við höfum áhuga bara að gera vegna þess að þetta eru nýjar rannsóknir sem að benda til þess að skipti bara mjög miklu máli fyrir líkanlega heilsu manna, þannig að sjálfsögðu vil ég láta mæla það. Já. Að því að þetta svona bendi til þess. Æmitt.
En hvað ertu komin langt? Ertu hérna ertu byrjuð að búa til fyrstu vöruna eða sko við erum í Pure Natura erum hérna staðsett á Sauðárkróki við erum að segja það. Já. Og við erum þar fimm starfsmenn í dag. Og við erum búin að vera á fullu í rúmt ár. Semst eftir að félagið var stofnað í september 2015. Já. Og hérna fyrstu starfsmenn þá ráðnir inn og svo höfum verið að bæta við okkur í júlí og svo aftur núna í september þannig að þetta svona er allt að koma. Og við erum notuðum allt sumar í sumar til þess að tína jurtir og það er kannski líka það sem að er sérstæðan okkar við erum að nýta sem sagt viltar jurtir og jurtir sem oft kannski teljast bara og við Íslendingar teljum bara til illgresis. Við erum að nota eins og ég sagði á hann hérna fíblarót og við erum að nota lúpínurót og við erum að nota kvönnina sem meira þekkt. Já. Við erum að nota baldursbrá, við erum að nota birki, blöð og vallumall. Já. Og þetta náttúrulega svo sem mikið af þessu gamla lækningu jurtir en aðrar ekki, burnirót. Og við erum sem sagt notuðum sumar í sumar til þess og erum hérna komin með svo sem dágóðan lagir að því sem að er verið að rannsaka fyrir okkur. Já. Og svo það innmaturinn og nú náttúrulega sláturtíð nýlokið og við erum búin að vera á fullu. Og þetta hérna kom ég með handaðir dásanlega duftaða lifur. Við ætlum kannski að fá auglýsingar núna og eftir auglýsingar þá ætlum við að kíkja aðeins í krukkurnar. Já. Fá með auglýsingar núna. Þú hefur aldrei séð þetta áður. Þessa liti, þessa birtu og þessa dýft í sjónvarstæki. Allt kemur þetta með nýju SUHD-línunni frá Samsung. Þú verður að horfa á þetta til að upplifa það. Í Samsung sjónvarpinu þínu. Samsung-setrið. Ormsson. Sparaðu með Bónus. Sama vöru verðum land allt í Bónus. Hefurðu velt í fyrir þér hvernig væri að vera laus við gleru? Sjónlag augnlæknastöð býður upp á fjölbreytta lausnir sem geta hjálpað þér að losna við þau. Komdu til okkar í ítarlega forskoðun og við hjálpum þér að finna út hvaða lausn hentar þér best. Við bjóðum upp á nýjustu tækni og framúrskarandi starfsfólk. Opnaðu augun fyrir frelsinu. Sjónlag augnlæknastöð. Sigló Hótel býður upp á notalegt umhverfi í ævintýrafaðmi siglfiskra fjalla. Dekraðu við þig í mat og drykk, njóttu afslöppunar í heitum potti og gufu siglohotel.is. Nivea Cellular Perfect Skin dagkremið vinnur gegn hrukkum og viðheldur unglegum ljóma húðarinnar. Komið þið sæl aftur, þetta er þátturinn Frumkvöðlar og ég heiti Elinóra og hjá mér Hildur Þóra Magnúsdóttir frá Pure Natura. Og þú varst byrjað að sýna mér hérna þurrkaða lifur og duft. Já, já, með hérna lifrarduftið okkar góða. Og það er svo magnað með þennan íslenska innmat að eins og lifrinn. Að lifrinn er kannski svona toppurinn af því að hún inniheldur sko 10 til 100 sinnum meira af nánast öllum næringarefnum umfram almennt kjöt. Já. Og hérna, og það þú mátt til dæmis bara nefna það að lifur er stútfull af B-vitamíni, B6 og B12, hún er full af hérna Q10 sem er svona antioxidant og hún er náttúrulega játrygg eins og við þekkjum og hún er hérna með náttúrulegu fólati sem er hérna
æskilegt fyrir konur og barneignir aldrei að taka og það sem munurinn á, á þessu náttúrulega fólati og, og fólin síru sem svona tilbúin að það kannski svo að nú rannsóknir að sýna að fólin síran getur líka ítt undir krabbameinsvöxt en fólat sem náttúrulega afurðin gerir það ekki. Já. Þannig að þetta svolítið svona ofurfæða já, já. Og ég held að við hérna með nútíma lífstíl séum að missa af svolítið drjúum hluta af þessum næringarefnum sem við eigum að vera að einbyrða. Er þetta þá bara þurrkuð lifur sem maður svo mjöluðu döft? Þetta bara þurrkuð lifur. Já, alveg eins með jurtirnar hérna. Já, og ég kom bara með hérna brot af því sem við erum að nota en við erum hérna, við erum með hjörtu og við erum með mjög fleiri jurtir í bland. Já. En hvernig hefur þetta gengið fyrir sig? Hefur þú farið eitthvað námskeið? Ég náttúrulega sótti bara fyrir stjórnendur í matvælaframleiðslu svona hérna hafsafnámskeið og vona mína menntun. Og svo þetta var ég bara svo heppin að ég fékk til liðs við mig þessa flottu konu, hana Sigríði Ævarsdóttir og hún hefur verið þróunarstjóri hjá okkur. Já. Þannig að ég náði í hana. Já. Og ásamt fleira flottu fólki verið með hérna sölu og markastjóra sem heitir Rúna Kristín Sigurðardóttir og erum reynda komið með svo tengingar líka yfir bandarískt markaðsfyrirtæki. En hvernig fjármagnar þig? Hinga til hefur þetta verið þannig að við höfum fengið svolítið að styrkjum. Við fengum styrki úr uppbyggingasjóði Norrlandsvestra og við fengum styrk frá atvinnumálum kvenna og átaki til atvinnusköpunar hefur við líka fengið styrk og svo hefur þetta verið sem sagt bara eigin fjármögnun og það þó nokkur sko. Hafið þið skipt með okkur hérna hluti í fyrirtækinu eða er það allt á hreinu? Já, já. Hvernig það er? Já. Það er alltaf reynu. En nú það þannig að við, hérna, við erum sem sagt fjórir eigendur í dag og erum að reyna, allum að sem sagt reyna að selja 30% fyrirtækinu til annara fjárfesta og erum sem sagt að vinna í því þessum dagana. Já, eru það að reyna að fá einn fjárfesta? Erum að reyna að fá einn fjárfesta. Og ég held að það sé svolítið kannski það sem að skóin kreppir sko þegar að kemur á svona frönguleistarfi og meiri segi ég sem hef mína menntun í fjármálum að þá þetta, það er ekki hlaupið að því að hérna, gera þetta og hvernig á maður að gera þetta og hver sko fræðslan, hvernig hérna, undirbyrð maður sér fyrir svona viðtöl og ég held að þetta komi kannski, snúist kannski á endanum alltaf svolítið mikið bara tengslanet en ekki endilega þekkingu. Já. Þannig að... En hvernig komst í kynni við bandaríkjamennina svo varst að tala af hann? Já, við erum semst hérna í samstarfi Brand Intent í bandaríkjanum og þau eru búin að koma til þessar og heimsækja okkur hérna á Íslandi og ég nú leiðin á föstudaginn að heimsækja þau og hafa mikinn áhuga á þessum íslensku vörum og það gerðist allt í gegnum KS, kjöt afurðastöð KS á Sauðárkróki og þar er hérna yfirmaður þar er Ágúst Andrésson og hann sem sagt var búinn að vera í samskiptum við þetta fyrirtæki og benti mér á þau og það eru þetta bara ómetanlegt að hafa eins og kjöt afurðastöð KS svona í Skagafjörðum þeir hafa lagt okkur til allt hráefni hinga til og hafa verið mjög samstarfsfúsir við okkur þannig að það eru þetta dýrmætt og svo kom þessi tenging og hún bara hefur undið upp á sig og sem segir á leiðinni til þeirra á helgina. Já, hvaða hlutverk hafa þeir? Þeir eru í raun og vera að vinna fyrir okkur og alla vinna fyrir okkur alla greiningavinnu því að þeir eru áður og ferð á markaðin að þá þarftu við að þekkja samkeppnina og þekkja dreifingaleiðirnar og hvernig er best að koma sér á framfærið. Þannig að þeir vinna þann grunn allan fyrir okkur og vonandi textum svo bara að koma okkur inn í, við erum svolítið helst að horfa á Whole Foods keðjurnar þann úti. Já, og svo reynda dreifilegðir í gegnum neti líka og ég bara vonaði besta með það. Já,
En hvernig með svona útlit sönnun og svolítið, verður þetta töflur eða hvernig? Já, þetta semst hylki og það sem kannski ólíkt við okkar vörur og margar aðrar náttúruvörur sem á markaði það að við tókum strax ákvörðun það að við vildum ekki hafa nein uppfylli eða aukaefni í okkar vörum. Þannig að þetta verða semst 500 mg hylki og í þessum hylkjum verður ekkert annað en hrein virk efni, það verður ekki engin uppfylli efni eða gljói eða eins og þekkjast svo víða. En þar fólk, þurfum við eitthvað að hafa áhyggjur á lyktinni? Sterk lykt til dæmis að lifrinni? Það er hérna svolítið lykt af lifrinni, hún svo sem ekkert sterk og bara svona eins og við þekkjum. Þegar þetta komið hylki þá á fólk ekkert að þurfa að hafa áhyggjur á því þetta bara. Mjög einfalt að gleypa þetta á morgnana og þá treystur því að þú ert að taka hérna næringarsprengju sem að fyllir þið öllum þessum góðu efnum sem við þurfum á að halda. Einmitt. En þú ætlar eitthvað að nota fisk? Nei, við ætlum ekkert að nota fisk, við erum að horfa svolítið bara á íslenska landbúnaðinn og mér finnst svolítið gaman að segja frá því að sko, sérstaðan okkar, hún náttúrulega, hún byggir á þessum hreinleika í íslenska landbúnaðar. Það verið, eins og ég sagði, að framlega svona organ supplements annars staðar í heiminum og þá alltaf verið að tala það sem svo merkilegt að þetta sé unn og nýsjálensku lambakjöti. Já, eru þeir? Þeir virðast vera svona svolítið á trón á toppnum sko og fólki finnist það mjög flott að nota nýsjálenskar afurðir. En ég alveg samfram það að okkar íslensku afurðir það eru sko ekki síðri og eflaust bara mjög betri, ef maður má segja svolítið. En hvað reiknar með að geta framleitt mikið? Herðu, við getum í raun og verið framleitt eins og hráefni býður upp á sko. Þetta er, hérna, þetta er ekkit stórkostlega flókin framleiðsla þannig og það er lítið mál að bæta við. Það er líka eins og við hefum verið að gera núna undirfarið að sem ég við sem sagt er þetta úthýsa ákveðna hluta af þurrkunarferlinu annars staðar. Við ætlum líka að úthýsa til dæmis hérna pökkunarferlinu og nýta þar hérna Vilko og Blönduósi þannig að við erum svolítið að nýta þetta norðlenska styðja hvort við annað. Að þar eru þeir búin að koma upp fullkomnir aðstöð til þess að hylkja og pakka. En hvað, þú varst að tala um áðun að þú væri að leita fjárfyrstum, hvað vantar þið mikið fjármagn til þess að svona komast almennilega á stað? Okkur vantar, ég ekki minna 60 miljónir. Svona til þess að hérna, gefa almennilega í núna. Þannig við erum svolítið að horfa það sem upphafsbúnd. En búið að, það er náttúrulega búið að leggja í þetta verkefni einhverju tugi nú þegar sko. Hefur þú fengið styrk úr rannís? Herðu, nei, við höfum ekki, við sóttum það núna í samstarfi við Matís og það ekki búið að útlita þannig að ég veit ekki hvernig það fer. Nei. En hvar hefur þú verið að leita fjárfestum í bönkum eða? Eða ertu kannski auðlýsett hér? Já, ég vona það. Ég vona bara áhuga sem fjárfestar sjáu tækifærin í þessu því að það eru, ég vil meina þau séu alveg gríðarleg. En við erum búin að fara og tala við fjárfestingarsjóði og hérna fórum áttungu og gott sams, hérna, spjall við þá hjá tækifæri á Akureyri sem að sér hafa sig í að fjárfesta í norðlenskum fyrirtækjum. Og þá, það er raun og verið endaði svolítið þannig að þeir voru tilbúinir að ganga inn í svona samstarf með okkur gegn því að það kemi annar fjárfestir að borðinu á mótið og við erum í raun og verið svolítið stopp þar. Þannig að okkur vantar annan fjárfest á móti. Á hvaða markasvæði er þetta aðalega að horfa á? Sko, við erum aðalega að horfa á Bandaríkjamarkað, Kanadamarkað. Ísland að sjálfsögðu líka, þó þannig að hérna, við gerum okkur líka grein fyrir því að íslensku markaður eru þetta lítill. Og mun kannski ekki standa undir þessu svona til langtíma, þannig að við horfum strax út líka. Og þessar sex vörur sem við ætlum að setja markað, að það við ætlum að reyna að setja er bara markað
samhliða Bandaríkjunum og hér. Já, ok. Er umbúðarhönnunin tilbúin og allt það? Umbúðarhönnunin, hún hefur verið í höndum blekhönnun sem á Akureyri, hendan í Reykjalinn og hún hefur verið okkur bara ofsalega dýrmætt í gegnum allt okkar þróunarferli. Svo aftur á móti komu þarna þessi bandarísku aðilar inn og þeir eru nú svolítið að setja puttana í þetta líka. Vilja nú ekki endilega hafa þetta allt alveg eins og við hérna Íslendingarnir. Já, það þau með sér. Já, þannig að það svolítið verið að fara yfir það. Og það kannski strandar einnig helst á því að við erum ekki, sem sagt, komistum ekki alveg lengra í augnablikinu. Það þarf að klára þetta allt saman og einnig að slýsingar og annars en þannig að uppfylli allar kröfur. Einmitt. En finnur eitthvað fyrir því að vera svona út á landsbyðinni með í nýsköpun? Já, veistu það, ég geri það. Og ég, hérna, hvernig þá? Ég hugsa þetta bara í raun og veru mjög oft hvað það er erfitt að vera svona út á landi, hafa ekki þennan aðgang að öllu tengslanetinu sem að hér er. Nýsköpunarmiðstöð var með starfsmann og Sauðárkróki hefur ekki búin að vera með það held ég undanfyrir 2 ár. Já, já. Þannig að það engin starfsmaður þar. Og auðvitað þetta bara allt svolítið erfiðara þegar maður ætlar að reyna að eiga öll samskipti í gegnum tölvupóst en ekki svona beint maður og mann. Sko. En ertu með heimasíðu? Já, við erum með heimasíðu sem er pjúrunatúra.is og Facebooka-síðu líka. Og þar hún Sigríður Ævarsdóttir til dæmis mjög duglega að posta ýmsum fróðuleik og svona hérna greinum. Já. Þannig að endilega þið hafi áhuga og þá bara kíkja á það. Já. Því miður að þá tíminn okkar búin en áhugavert að heyra hvað þú ert að gera og til hamingju með þetta allt saman. Takk hérlega. Og gangi því sem allra best. Takk fyrir. Og ég hvet ykkur endilega til þess að fara inn á heimasíðuna þeirra pjúrunatúra.is eða Facebook og kynna ykkur nánar og ef þið hafið áhuga að taka þátt í fjármögnum með þeim að endilega hafa samband. En ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst eftir viku. Verið sæl.